Croeso i chi yma ar ddiwedd wythnos arall, a ni'n parhau i fyfyrio ynglyn â hanes yr Adfent. Ddoe, mi o'n i'n sôn am Sachareias, yr hen offeiriad, oedd yn ei chael i'n anodd credu fod Duw am wneud rhywbeth arbennig yn ei fywyd. Heddiw mi garwn ni fanylu ar un peth yn yr hanes. Os cewch chi gyfle, darllenwch y bennod gyntaf o Efengil Luc i gael eich atgoffa'ch hunan. Os cofiwch chi, mi oedd yr hen offeiriad wedi cael y fraint o gymryd rhan mewn seremoni arbennig yn y deml. Mi oedd yn cael cyflwyno'r arogl darth. Rwan, doedd pob offeiriad ddim yn cael gwneud hyn, oedd na gymryd ohonyn nhw. Oedd na 800 offeiriad yn adran Sachareias, a dim ond un adran oedd hynny. Felly doedd hi ddim yn beth anghyffredin i rywun mynd trwy i oes, heb gael y fraint. Ond rwan wedi blynyddoedd o weld eraill yn gwneud y gwaith. Dyma yr hen offeiriad ei hunan yn cael y cyfle. Sodd pethau eraill mewn bywyd wedi bod yn siom iddo fo. Dyma gyfle i glosio at Dduw. Roedd y cysegr sancteidd olaf, sef yr ystafell yng nghanol y deml, yn cynrychioli presenoldeb Duw ar y ddaear. A doedd neb yn cael mynd fewn i'r fan honno, heblaw am yr archoffeiriad unwaith y flwyddyn, ond nesaf at y llen mawr trwchus, oedd yn cael ffordd i mewn. Mi oedd yna le wrth ochr yr allor fawr, lle roedd yr arogl darth yn cael ei gyflwyno. Byddai'r olew persawrus arbennig wedi baratoi'n ofalus, a phawb arall wedi mynd allan o'r deml, tra byddai'r offeiriad yn camu i mewn i'r gwyll, mwyn cyflwyno yr arogl darth. Ac wrth i'r arogl lenwi i ffrynau, ac i'r mwg esgyn o'r badell, yn sydyn, dyma'r hen offeiriad yn gweld drwy'r mwg, yr angel Gabriel yn ymddangos, a geiriau rhyfeddol yn dod i'w glistiau. Paid â gofni, Sachareias, oherwydd y mae dy ddeisyfiad wedi i'w wrando. Neu fel mae'r hen gyfieithiad ni ddeud, gwrandawyd dy weddi. Rwan, pa weddi oedd hon oedd yn cael ei hateb rwan? A'i cyfeirio at ei ddeisyfiad am blentyn oedd Gabriel. Wedi'r cyfan roedd hwn wedi bod yn ddeisyfiad dwfn yn ei galon, fel ag yr oedd i Elizabeth ei wraig. Fel gwraig yn y gymdeithas Iddewig, uchafbwynt i bywyd, fydde darparu etifedd i ddwyn enw'r teulu ymlaen. Pwy a wyr pa ddagredd wedi colli dros y blynyddoedd hir hynny, a'r siom, fis ar ôl mis, yn cynyddu i chywilydd o gael ei adnabod fel gwraig diffrwyth. Rwan, os mae dyna oedd yr ateb, yna mae'n newyddion da i ni. Does na'r un o weddiau plant Duw yn mynd yn angof. Mae Duw yn cofio nhw i gyd. Mae ddeisyfiad sy'n cael ei chyflwyno i'r tad drwy Iesu Grist wedi i nodi, a fe ddaw'r ateb yn amser Duw. Yn ôl i ddoethyneb o, prynte ie neu nage, ond yn ôl i ddoethyneb fe ddaw yr ateb i'n ddeisyfiadau ni. Ond efallai mae rhywbeth arall oedd wedi bod yng nghalon Sachareias. Wedi'r cyfan mae'n siŵr bod o wedi hen roi heibio'r gobeith am gael plentyn, a'i gobeithio am gael profiad real o Dduw oedd o. Wedi'r holl ffyddlondeb ar draws y blynyddoedd, tybed oedd wedi dechrau ame os oedd yr arglwydd yn cofio amdano. Mi oedd o'n hiraethio am realiti dyfnach yn ei fywyd ysbrydol, ac felly wrth glosio at y llen trwchus, ac wrth osod yr arogl darth yn ei le a'i oleuo, a oedd yna hiraeth
am brofiad, fel y cafodd Moses pan oedd y berth yn llosgi heb ei difan yr anialwch, neu'r offeiriad hynny pan gysegrwyd y deml, a llanwyd y lle a chwmwl gogoniant Duw. Os felly yn sicr fe gafodd y brofiad, ac os felly mae ununau obaith wrth i ni hiraethu am realiti dyfnach yn bywyd ysbrydol. Oherwydd mae Iesu wedi dweud mae'r bywyd tragwyddol ydy'r berthynas honno rhyngddo ni a'n tad, adnabod Duw yn tad ar hwnna'n fonodd yr arglwydd Iesu Grist. Ond mi oedd yna weddi arall ar enau'r offeiriad. Mi oedd yr arogl darth yn symbol o weddiau'r holl bobl Dduw. Roedd yr hen ŵr yno yn cynrychioli I bobl. A da ni'n gwybod fod yna rai yn Jerusalem oedd yn hiraethu am I Dduw symud. Mellach ymlaen, mae Luc yn sôn am yr rhai oedd yn disgwyl rhyddhad neu ymwared yn Jerusalem. Nid dim ond Sachareias ac Elizabeth oedd yn mynd I gael I bendithio trwy'r ateb hon i'r weddi. Mi oedd Duw yn ateb gweddiau'r holl saint fan yma. Roedd y plentyn hwn yn rhan o stori fawr Duw yn anfon ei fab i'r byd. A dyna chi anogaeth I ni beidio cyfyngu yn gweddiau I ryw ddisyddiadau personol. Mae Duw a gofal drosom ni gyd fel unigolion. Mae'n ystyriol o'n anghenion yn siom, yn hiraeth a'n ddisyddiadau. Ond mae hefyd a chynllun mawr I adeiladu eglwys, I baratoi priodferch ar gyfer ei fab, I achub nifer na all neb ei rifo o drigolion y byd, I fwynhau y gogoniant yn y nefoedd, ac I ddwyn gogoniant mawr i'w fab Iesu. Mae ununau ran yn y cynllun mawr yma, wrth I ni weddio, ac ehangu'n gweddiau I ddeud, da ni am I gynllun mawr Duw lwyddo. Da ni am I eglwys Dduw gael I adeiladu. Da ni am i'r arglwydd Iesu gael I ddyrchafu. A mae'n Duw grasol yn ateb yn deisyddiadau wrth yn bendithio ni a bendithio eraill yn ei ffordd ragorol I hun. Gadwch I ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni mor ddiolchgar wrth ni'n Dduw rhyfeddol o bersonol yn delio fo ni fel unigolion, yn ymwybodol o'n hiraeth dyfnaf. Ond wyt ti hefyd yn Dduw sydd yn gweithio allan dy gynllun mawr rhyfeddol di dy hunan. Ac felly, heddiw, da ni am ddeud, deled dy deyrnas. Gwneler dewyllus megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Ie, sancteiddiau'r dy enw, ynom ni a thrwom ni, mwyn Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Wel, yfory, mae'n Sul, felly ymunwch efo ni os ydych chi'n dymuno yn gwasanaeth am hanner awr wedi 10 ar yn sianel YouTube. A wedyn, am 5:00 mae gynnon ni gyfarfod arbennig eto ar yn sianel YouTube, Carolau yng Ngolau Canwyll, efo nifer o gyfraniadau a charolau gallwch chi ganu efo ni adre, a mwynhau clywed hanes gwahanol bobl. Gobeithio byddwch chi'n profi bendith yr arglwydd dros y penwythnos.